aitäh võimaluse eest nii toredas seltskonnas rääkida rändest ja Ukraina sõjapõgenikest. Teadegi juba väga hea sisseotus ära, et ma tahan veel omalt poolt rõhutada, jah, et ma ei esinda täna siin enam mitte ühtegi institutsiooni. Ei sotsiaalkindlustusametit, kus mul oli au kriisi, Ukraina sõjapõgenike kriisi sellisel tipphetkel töötada ja anda oma panus Ukraina sõjapõgenike abistamisse Eestis. Ma olen siin kui rändeekspert, inimene, kes on rände teemaga kokku puutunud üle ligi 20 aastat. Nii et ma esindan siis seda inimest ja neid mõtteid, mis siit välja tulevad. Ma räägin teile siis täpsemalt oma mõtiskluses Ukraina sõjapõgenikest ja ka rändest praegu, mis toimub Euroopa Liidus. Et mida me peaksime teadma rändesurvest? Kas rändesurve jätkub ja mis seda mõjutab? Kas meil on piisavalt andmeid, et tegutseda ja aidata sõjapõgenike? Ja milliste väljakutsetega me ees seisame? Nii, kuna päev on olnud pikk ja on väga head ettekanded olnud ja et te ka lõpuni vastu peaksite ära ei väsiks, siis ma panin siia sellise ühe välja integreeriva Saksa poliitiku ja majandusteadlase tsitaadi teile kohe ette. Ta on väga julgelt väljendanud ennast rände valdkonnas, kes on siis Tilo Sarasin. Ta on Saksamaa poliitik ja majandusteadlane. Ta on nii julgelt väljendanud ennast, et selle tulemusel, et oma mõtteid avalikult avaldada ja olla rände poliitika kriitik Saksamaal, oma riigi suhtes visati ta lausa oma ühest erakonnast välja. Mina vahest nõustun temaga, kui ma loen ta seisukohtasid, ja vahest ei oska ma nõustuda tema seisukohtadega. Aga see, mis siia slaidile on praegu pandud, see on, ma arvan, väga hea avalöök meie minu ettekandele. Ja see on just andmetest. Et hea valitsemise üks reegel on, et omada selget ülevaadet toimuvast. Ja Sarasin ütleb, et kunagi ei ole võimalik kõike teada, aga saab teada vähem või rohkem ning sellest tekiv pilt võib olla selge või ebaselge. Samuti peab olema selge ülevaade mõjudest, mida tegevusega tekitatakse. Ehk ka siin, mis me täna oleme nagu rääkinud, parem on omada andmeid, kui üldse mitte omada. Ja oluline on, et nende andmete põhjal, mis sul on, näiteks rändevaldkonnas, et sa teed otsuseid. Aga otsuste tegemisel sa pead püüdma hinnata ka neid mõjusid, mis nendest otsustest võivad lähtuvalt tulla. Täna me ei tea kõiki asju veel. Meil on andmeid palju, aga me oleme nagu udus, me oleme nagu pimedas. Meil on väga palju andmeid, aga kuskil on üks kiht veel, mis varjutab. See on sõda, sõjakurjadiga Putin algatatud sõda Ukrainas. Ja me ei tea, kuidas ta täpselt läheb. Ja siit ongi võib-olla praegu nagu hea näha, et me kujutame asju endale ette ja ka rändes väga palju asju kujutakse ette. Siin on pilt neljas nagu vaates. See on pilt pimedas, mis me ka praegu kohat oleme, sest me ei tea kõik asju. Ja meil on tunne võib-olla seda pilti vaadates, et midagi on liikvel. Me ei saa täpselt aru, mis need liikvel on. On need loomad või miskit kolmandat. Kui me süveneme natukenesse ka nendesse väiksematesse andmetesse, mis meil on, siis me võime ütelda, et me oleme nagu hudus. Me juba näeme, et inimesed liiguvad, aga me ei saa
täpselt aru, mis inimesed need on. Milleks me peame täpselt valmistuma? Kas me peame taastama riigi piirikontrolli? Kas me peame rakendama oma jõustruktuurid ja ka rändeametnikud kõik töösse? Sest ta on ikkagi nagu hähmane. Aga kui me lõpuks ikkagi süübime annetesse, siis võib hoopis selguda, et tegemist ei olegi ränduritega. Tegemist on jooksjatega. Miks ma siin panin nagu need neli pilti ette, on see, et me peame püüdma nii palju analüüsida oma andmeid, mis meil on, ja mitte emotsioonist kohe esimesele asjale reageerida. Ja näiteks panna suure koormuse alla oma riik millekski nagu ettevalmistades. Me peame jääma rahulikuks, nii palju kui on võimalik keerulises olukorras jääda, ja lähtuvalt sellest oma teod paika panna. Nii, aga nüüd siis liigume edasi sellest, et mis me teame. Ma ütlesin, et on udu, on pimedat ja sealt me võime nagu eksida. Aga me teame täna seda, et Euroopa ja Eesti on rändesurve all. Need numbrid, mis praegu on, hoolimata isegi Ukraina sõjapõgenikest, keda on tulnud Euroopasse ligi 10 miljonit, on alati olnud, kui me mõletame seda teist rände kriisi aega aastal 2015, kui kogu Euroopa oli paanikas. Vahepeal läks olukord rahulikumaks, kuid see aasta on rändele numbrid hakkanud jälle märkimisväärselt kasvama. Kui me vaatame siin lääne Balkani rändeteed, siis see on seal Rumeenia, Ungari, Serbia kandis, kus siis inimesed püüavad Euroopasse tulla ja sealt selles mõttes Euroopas südamesse liikuda Saksamaale või kuskil mujadesse riikidesse, on tänaseks juba põgenike olnud ligi 128 000 inimest. See on üle 100% rohkem kui aastal 2021. Kui me võtame Itaalia, siis Itaaliasse on täna üle Vahemere Afrikast tulnud ligi 100 000 inimest. 5 aastat tagasi oli see, kus oli juba langus, ja me nüüd oleme tagasi oma rändesurves selles ajas, kus olime 5 aastat tagasi. Ja kui sinna nagu juurde panna nüüd veel Ukraina numbrid, et Eestist on läbi käinud kuskil 116 000 inimest, Itaaliasse 173 000, Kreekasse 14 000 ja Hispaanis 154 000, siis me peame enda käest küsima nendele andmetele otsa vaadates, kui kaua Euroopa suudab mõlemale rände surve liigile selles mõttes, ütleme siis moraalselt toeks olla. Täna, kui lugeda meediat, siis Itaalias on väga ärev olukord jälle ränderindel. See on ka muidugi seotud sellest, et selline konservatiivsemate vaadatega rändele toimus valitsuse nagu muudatus, et väga palju seal jälle öeldakse, et me peame hakkama rännet piirama. Me peame, Euroopa Liit peaks toetama siis Vahemere maade all neid riiki, kes on nagu surve alla jäänud. Ja see pilt on selles mõttes veel väga mõtlema vanav, et vaadake Eesti numbrit. 116 000 inimest, ukrainlast. Ja kui te vaatate tabelis, näiteks aastat 2019 Itaalias oli kõigest 11 000 inimest. Ja kes nagu rände valdkond on vaadanud, siis sellel hetkel oli Itaalias väga, väga suured debattid rände valdkonna osas ja küsiti ka Euroopalt toetust rahalist. Et
me oleme jõudnud ühes aastas ehk nullist sinna maani, kus on Vahemered, kes on nagu väga suure nagu rändesurve all olnud. Et see on väga märkimisväärne ja võib öelda, et me oleme teinud väga head tööd, kui vaadata nagu andmetele ja võrdlevas aspektis otsa, et me oleme hakkama saanud. Kui nüüd küsida, kas rändesurve jätkub, siis üks osa on vaadata nendele põgenikele otsa andmetele, kes tulevad. Kui me vaatame Itaaliasse tulnud inimeste profiili, vanuselist ealist profiili, siis mehi on 75%, naisi 6, lapsi 19. Kui me vaatame otsa Eestisse tulnud Ukraina sõjapõgenikele, siis me näeme, et naisi on 70%, mehi on 29% hetkel sotsiaalkindlustusameti andmetel, kes on nende vastuvõtupunktis ja infopunktis käinud. Ja siis omakorda seal sees on siis nii poisse kui tüdrukuid lastena 23,8%. Kui nüüd rändesurve aspektist vaadata või rände jätkuvalt, siis võiks öelda, et ka see inimese kontekst toetab, et see rändesurve jätkub. Sest tavaliselt mehed toovad kaasa naisi pererände raames. Itaalias on praegu kuskil olukord, kus 50% need, kes tulevad üle mere, me ütlesime, see oli 150 000 on saanud pagulastaatuse, 50 saadetakse tagasi tõenäoliselt. Ehk siis mehed toovad oma peresid kaasa, see viib rände survet suuremaks. Ja kui me vaatame Ukraina kontekstis, siis siin on, meil on enamus nagu naised, et ka siin, kui peaks juhtuma see, et sõda lõpeb, siis üks võimalus on jaa, et naised lähevad oma meeste juurde koju tagasi, aga võibolla on ka see, et mehed tulevad oma naiste juurde siia. Et ka see võib tegelikult soosida seda, et meil rändenumbrid on jätkuvalt kasvavad või on samas trendis. Ja ka siseministeerium on prognoosinud, et järgmise aasta lõpuks on meil cirka 75 000 pagulast siin. Nii, ja kui me vaatame üldist konteksti veel, kas rändesurve jätkub või mitte, siis minu mõelest see on Aafrika puhul veel eriti selline näide, et siin on viis asja, mis soodustavad rännet. On kehv valitsemine Aafrikas, relvakonfliktid, rahvastiku kasv, sotsiaalmajanduslik mahajäämus ja kliimasoojenemine. Need kõik tegelikult soosivad seda, et Aafrikast jätkub välja ränne. Ukraina poole pealt veel vaadates on see, et kui nüüd jah, ma rääksin siseministeerium analüüsist, mis ütleb, et sealt Ukraina poolt rändesurve võib tulla. See nädal on võimalik olnud lugeda ka Soome vastava ametkonna nagu analüüse, mis ka nemad prognoosivad, et ränne võib tulla. Aga kõige olulisem see, millest see sõltub, on see, et kui pikalt see sõda seal jätkub. Kuidas sõjakurjadega Putin jätkuvalt saadab pomme Ukrainasse, hävitab Ukraina taristut, elektrijaamu ja kui tuleb eriti külm talv, et ka see tegelikult on soodusfaktor. Ja ka Ukraina kõrge ametnik ise on ju kutsunud ka ukrainlasi Ukrainast lahkuma just elektri katkestuste tõttu, et elada see raske aeg üle sõbralikus Euroopas. Rändesurve jätkumisest veel teile ka siit näitamaks, et numbriliselt et Ukrainast on siis cirka tänasel päeval, nii mul on siin, vaatan korra üle, Ukrainast on tänasel päeval lahkunud cirka 11 miljonit inimest, et UNHCR-i andmetel lausa nagu 12 miljonit, aga läheb ka iga päev jätkuvalt tagasi. Peamiselt minnakse Euroopas Saksamaale, Prantsusmaale, Itaaliasse, Hispaaniasse, aga ka Tšehhi. Nii. Ja kui nüüd vaadata seda, et nad Euroopasse tulevad ja kuidas see hakkab mõjutama meid näiteks ja ta mõjutab ka meid, kui me täna meil on alati olnud laual on ka see, et kui palju on siis päriselt ukrainlasi Euroopas,
ja ka Eestis ja me täpselt ei tea seda, siis siin on üks põhjus, miks me seda täpselt ei tea, sest siin on Euroopas on Schengeni vaba piir. Me saame vabalt liikuda, et need samad inimesed, kes tulevad näiteks Eestisse, ukrainlased, siis nad võivad siit edasi liikuda Schengeni alas teistesse riikidesse, aga vastupidi võib tulla ka nagu Eestisse mujalt poolt inimesi. Mis meil nagu selle tõttu see väljakutse, mis võib tulla, on see, et on asunud osad Euroopa riigid on asunud Schengeni piire, sisepiire sulgema. Et just, et saada paremini aru, kes kus riigis on. Meile tähendab see seda, et kas meie oleme ka valmis ohverdama reisimisel teatud mugavust. Et kas näiteks, kui me läheme Lätti või Soome, et kas me oleme valmis oma dokumenti näiteks sisepiiridel ette näitama. Et küsimus on see, et kui me tahame saada pilti ette täpsemalt, kes siin on, kas me oleme valmis seda ohverdama. Ja ma arvan, et see on lähiajal kindlasti üks teemasid, mille peale me mõtleme, mõeldakse ka Euroopas. Ehk kas me räägime nutikas sisepiirist mingil kujul, mis aitab siis jälgida liikumist. Siin on teisel poole peal on see, et kui me näeme, et siin on et Euroopa paremal pool siis, et palun võtke neid müüre maha. Et siin on see, et Euroopa on hakanud siis müüre järjest rohkem nagu ehitama, mis me näeme. Et me näeme ka sellist kaasaegset välispiiri ehitust, väljehitust. Ja see on selles mõttes seal ühelt poolt oluline, et kui me saame sellise välispiiri nagu korda, siis võib-olla me saame paremini aru, kes Euroopasse tuleb ja me ei pea kehtestama siis seda Schengeni piire ja me suudame säilitada oma sellise varasema reisi võimaluse. Ja nüüd Eestisse tulles. Ka meil on jätkuvalt probleem selles osas, et me täpselt ei tea palju Eestis sõjapõgenike on. Meil on cirka, nagu me ütlesime, 100 000 on läbi tulnud, 60 000 on väidetavalt siia jäänud ja siis omakorda kuskil 40 000 on võtnud varjupaiga ja 20 000 osas meil hetkel ei ole. Aga kui me vaatame, kus nad nüüd siis Eestis on tänasel päeval, siis elukoha on registreerinud nendest 28 000 inimest rahvastikuregistri kohaselt. See on selles mõttes keeruline just kohalikele omavalitsustele ja riikidele ja kohalikele omavalitsustele, et on keeruline siis planeerida teenuseid. Ei ole piisavalt andmestiku selles osas, et kes seal kohalikus omavalitsuses elab. Ei ole võimalik hästi planeerida ette see koolikohtasid, lastaiakohtasid, ka elukohtasid. Et see on see probleem, millega me jätkuvalt, ma arvan, seisame ees ja andmestik siis peaks aitama meil tulevikus võib-olla toetada, kui me saame paremini aru, kes kus on ka riigil asju planeerida. Aga sellel nimel riik tööd käib, püütakse paremini aru saada, kus on ja püütakse ka siis kutsuda inimesi rohkem ennast üles registreerima. Minu kokkuvõttes on see, et ma tahan teile öelda seda, et kui küsida, et kas meil on piisavalt andmeid, et rände survega tegeleda, siis andmeid on palju. Meil on Politsei- ja piirivalve ametil üleval avalikud andmebaasid, kus sa saad vaadata, et kui palju on ajutise rahvuse kaitse taotlejaid, palju on piiriületusi. Meil on olemas skaal, Sotsiaalkindlustusameti kodulehekülje peal statistika, kes täpselt lühiajalisel majutusel viibib, milliseid sotsiaaltoetusi saab. Meil on olemas Haridusministeeriumi kodulehekülje peal hulgaliselt andmeid, kus keegi õpib, millises lastaajas käib. Meil on Haigekassa kodulehekülje peal väga detailsed ravi andmed, selles mõttes, mitte detailsed, või üldistatud andmed, et
kui palju on isegi retseptiravimeid saanud Ukraina sõjapõgenik, palju on nad ravikindlustatud on, palju on neil kiirabi kutsutud. Meil on töötukassa kodulehekülje peal väga täpselt profiilid, millised ukrainlased otsivad tööd. Meil on statistikaametil üldine tööturupilt. Ma tahan öelda seda, et meil on väga palju andmeid, et kui ma alustasin selle ettekande tegemist sellega, et küsimusega, et kas meil võiks nagu andmeid puudu olla, siis meil andmeid kindlasti puudu ei ole. Ja minu arust väga heaks näiteks on see, et jah, siin on veel üks näide, kus te saate ka kriis.ee lehele minna ja näha, et mida siis ukrainlaste jaoks, kuidas ukrainlane saab Eestis abi, millist abidel on võimalik saada. Ja siin on üks pilt, meil on isegi sellist statistikat olemas, kui palju on ukrainlastel koduloomasid. Et tänase seisuga on siis koduloomasid olnud, on kõik üles loetud ligi 1650 tükki seal on isegi nii täpsemalt põllumajandustoiduameti koduleheküljel peal on, et millistes maakondades kus on. Ja üle on loetud isegi rotid, jänesed, et meil on andmeid. Et see ei ole üldse teema, aga teema on see, et nende andmete põhjal, mis küsimus on, mis on meie nagu eesmärk, et mida me kasutame. Ja üldse andmete puhul peaks küsima, et andmed ei saa olla asi enesest, vaid nad peavaksid mingi eesmärgi täitmiseks olema. Ja kui me ei ole eesmärki sõnastanud, siis me väga ei tea, kuhu me läheme, sest iga tee viib kohale. Ja teine asi on see, et nende andmete põhjal eesmärgi kokku viimine võtme tulemusega, ehk mille põhjal me siis ütleme, et me oleme head tööd teinud näiteks Ukraina sõjapõgenikega. Et see on see asi, millele nagu me peaksime Eestis praegu nagu keskenduma, sest kui me võtame eesmärgi, see on üheselt väga sõnastatud selliselt, meie eesmärk on ja toetada kõik Ukraina sõjapõgenike, kes siin on, ja samal ajal toetada neil ka kodust nagu lahkuda. Küsimus on see, et kui vaadata nüüd kõik asju, millega me peame tegema, sotsiaalabi, tervishoid, kohanemine ja keel, kovvi, halduskoormus, haridus, turvalisis, majutus, tööturg, kui sinna see eesmärk sõnastada kahes liinis, kas meil on piisavalt ressurssi, et ühelt poolt tegeleda väga intensiivselt siin inimeste toetamisega, kas siis keeleõppes, sotsiaalabi andes, tööturule neid majutades ja samal ajal siis väga intensiivselt tegutseda ka juba praegu sellel rindel, et nad Ukrainasse tagasi saata või siis toetada neil tagasi minemist. Et see on meile väga suur väljakutse ja see paneb ka küsima ühelt poolt meilt seda, kas me paneme kauem vastu paneme selle sotsiaalsurve poole pealt just näiteks. Et millised on siin meie välja kutsed. Vot, ja siit ma praegu lõpetangi ja öeldes sellega, et me võime Ukraina sõjapõgenike kohta öelda, et meil on väga palju andmeid, aga kokku tuleks viia see, et milleks me neid andmeid kasutame. Et andmete kogumine ei saa olla ise asi iseeneses, vaid see peab olema töös millegi heaks nagu rakendatud. Ja ma arvan, et meil on väga head eeldused jätkuvalt Ukraina sõjapõgenikega toime tulla, kui meil veel pikalt jaksu ainult jagub, aga ma usun, et jagub. Aitäh! Ja viimane asi ka veel, mis ma tahtsin ütelda. See küsimus oli see, et kuidas panna andmed teenima. Siis minul on küll üks asi, mis ma tahan, kuidas need andmed tuleb panna teenima. Need andmed tuleb panna teenima selliselt, et sõjakurjategija Putin nutaks viimasena. Okei. Ja ma väga tänan selle sõnavõtu eest ja kas ma saan õigesti aru, ja võtame paar minutit küsimusteks ja siis alustame vestlusringiga. Ma saan õigesti aru, et sa küll mainisid, et andmed on kõik olemas, aga tegelikult ikkagi me ei tea, kes Eestis on ja kes ei ole, et nagu mingid alusandmed on ikkagi puudu, samal ajal on mingi hulk andmeid, mida me oma vahel ei ühenda, sest meil ei ole selleks tellimust, me täpselt ei tea, mis küsimustele nende andmete abil vastuseid leida.
Võtta selle andmetega ongi nii, et miks ma võib-olla ma ei saanud piisavalt ei olnud aega nagu süveneda, tuua välja seda Schengeni temaatikat. Mm-hmm. Et meie üks põhiõigus on see, et me saame, et saaksime vabalt liikuda. Ja sõjapõgenikele laienevad täpselt need samad õigused. Et sõjapõgenik ei ole sunnis maine, ta võib siit minna ükskõik kuhu. Ja ta ei pea otseselt sellest nagu siis andma nagu ka teada. Ja see on nagu olnud sel nagu ütleme selline nagu peamine üks probleeme, miks me ei saa võib-olla siis täpselt nagu ülevaadet, et kes meil siin on. Kas me vajaksime Eestis nüüd selle põgenike kriisiga toimetulekul teadusnõukoda, nii nagu meil oli koroona ajal. See on võib-olla ka teema, mida me saame paneelis pärast arutada koroona teadusnõukoja liikmetega. Aga et kas sul on tunne, et ütleme, meil on kõik need andmed, mida sa nimetsid, okei, jätame praegu selle piiriületuse teema hetkeks sinna paika. Et aga need andmed meil on olemas, kuni lemmikloomadeni välja, mis meil on olemas, et või mida sa nimetsid, et kas meil just seda, et kuidas me nüüd selle andmepildi saame kokku panna nende inimeste osas, kes meil siin on, keda me teame, et on, kes on võib-olla ajutuse kaitse saanud, võib-olla on neil ka registreeritud elukoht, et me saaksime nendest ja nende vajadustest ja nende hetke olukorrast nagu regulaarse pildi ette. Et kas see lüli on meil täna puudu? See on jah selline välpoolt nagu sellise valiku nagu küsimus, et kui meil oli hädaolukord Eesti riigis välja kuulutatud alguses, siis kogu nagu selline juhtimismudel läkski siis politsei- ja piirivalve hädaolukorra staapi ja politsei- ja piirivalve ameti juhil oli sellis mõttes oli nagu selline väga kogu nagu pilt ja ka õigus öelda erinevatele ministeriumitele asutustele, et nüüd teeme nii. Ühelt hetkelt olukord läks nagu kergemaks ja asutustel tekkisid ka rutiinid ja arusaamad, mida tähendab kriisis ollas. Aga nüüd me olemegi nagu selles mõttes nagu tava olukorras, et iga asutus ikkagi seisab oma eest ka kriisis ühelt poolt. Jah, meil on kõigil üllas eesmärk nagu aidata, aga ikkagi tekivad sellised kohati mingid teatud vastuolulised küsimused, et näiteks haridusministeeriumil on võib-olla on õppekohti, õpet selles mõttes, et kooli kohtasid, sotsiaalkindlustusamet vaatab selle järgi ja ütleb, okei, me võime ju sinna suunata, aga selle pruugi õpetajaid olla. Et see on nagu selles mõttes nagu jälle nagu raske olukord. Selleks ongi seda tervik andmepildi osas võiks olla küll, mul oli siin slaidi peal, oli see Ukraina virtuaalne staap. Mingi staap. Tegelikult neid koordinatsiooni kogusid erinevaid on küll. Mm-hmm. Ültame siis strateegilisel tasandil, et kus tullakse nagu kokku ja öeldakse, et me oleme kehtestanud selline strateegia, iga amet ütleb siis, mis nad seal teinud on. Mm-hmm. Aga võib-olla tõesti siin peaks nagu nüüd mõtlema, kuna see sõda nagu läheb jätkuvalt edasi. Et me vajame võib-olla sellise tugevama tsentraliseeritusega mingit staapi, millel on siis rohkem sõnaõigust öelda, et kuidas põgenikega tegeleda, Ukraina sõjapõgenikega. Aitäh, sellega tõmbame sellele teemale praegu joone alla, aga me saame vestlusringis seda ka veel katta. Suur tänu selle ettekande eest ja nende selgituste eest. Aitäh!